some Khmer. សង្គមគឺជាកម្មវិធីរបស់ខ្មែរមួយក្រុមកំពុងរស់នៅក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបានសម្រេចចិត្តបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងលើកទឹកចិត្តប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យចូលរួមយ៉ាងសកម្មដើម្បីពង្រឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្មវិធីនេះផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុសម្ដុកឃ្មុំ ចាប់ពីម៉ោង6:00ល្ងាចដល់ម៉ោង7:00យប់នៅរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃសុក្រនៅក្នុងការផ្សាយនេះយើងខ្ញុំមានគោលបំណងផ្ដល់នូវទស្សនៈទានផ្នែកអប់រំតាមរយៈព័ត៌មានថ្មីៗបទវិភាគនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចសង្គមគិច្ចនិងវប្បធម៌ដើម្បីជាផលប្រយោជន៍សម្រាប់ប្រជាជាតិខ្មែរនិងដើម្បីធានាប្រទេសកម្ពុជាឲ្យមាននិតិរដ្ឋឯករាជ្យពិតប្រាកដ គឺត្រូវគោរពតាមសន្ធិសញ្ញានៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពនៅទីក្រុងប៉ារីសនាថ្ងៃទី 23 ខែតុលាឆ្នាំ 1991 ខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាទអិតសុខាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរណីធារៈគុប្រអង្គ នឹងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុជ័យវរ្ម័នទី7ដែលផ្សាយតាមរយៈអន្តរបណ្ដាញជាទីមេត្រីបាទនៅក្នុងការផ្សាយសម្រាប់នៅថ្ងៃអង្គារទី14ខែមីនាឆ្នាំ2021នេះគឺកម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមសូមលើកយកនៅការចាក់ផ្សាយឡើងវិញជាមួយនឹងក្រុមយុវជនវ័យក្មេងតាក់ទងនឹងការមើលឃើញ អំពីសមត្ថប្រំណែននៃខេត្តកំពតក៏ប៉ុន្តែមុននឹងលោកអ្នកនាងតាមដានស្ដាប់នៅកិច្ចពិភាក្សាតុកមូលជាមួយនឹងយុវជនវ័យក្មេងនៅពេលនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនដំណឹងជូនអស់លោកអ្នកស្ដាប់ឲ្យបានជ្រាបថាក្រុមហ៊ុនមួយកន្លែងទៀតបានពុះដីលោលក់នៅក្នុងតម្លៃថោកសមរម្យគឺតម្លៃត្រឹមតែ $2,500 សហរដ្ឋអាមេរិកតែប៉ុណ្ណោះលោកអ្នកមិនចាំបាច់បង់ប្រាក់កក់មុនទេបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍សូមទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ 02 825 033 និងមួយខ្សែទៀត 016 218 467 ដីឡូនោះស្ថិតនៅក្នុងភូមិបឹងខ្នាឃុំទួលព្រិចស្រុកអង្គស្នួលខេត្តកណ្ដាលមានន័យថាជាប់ព្រំប្រទល់នឹងខណ្ឌព្រៃភ្នៅរាជធានីភ្នំពេញប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍ដីឡូទំហំទទឹង 5 ម៉ែត្រគុណតម្លៃ 28 ម៉ែត្រតម្លៃ$2,500 សហរដ្ឋអាមេរិកលោកអ្នកមិនបាច់ដាក់ប្រាក់កក់មុនទេគឺលោកអ្នកបង់មួយខែ$100 យកតែម្ដងទៅរហូតដល់25ខែលោកអ្នកនឹងបានប្លង់ចេញពីអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចដូច្នេះបើសិនបើលោកអ្នកមានចំណាប់អារម្មណ៍ដីឡូមានតម្លៃធូរថ្លៃហើយមិនចាំបាច់ដាក់ប្រាក់កក់មុនហើយមិនមានការប្រាក់នោះសូមទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ 06 216 247 835 033 សូមអរគុណ បាទនៅពេលនេះវាក្មេងនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយមានបងសុនីបងអ្នកពាន់ហើយនឹងបងមួយរូបទៀតថ្មីទេទើបជើញមកបន្ទប់ផ្សាយគឺក្រុមការងារសម្ព័ន្ធនិស្សិតបញ្ញវន្តខ្មែរនេះដែរហើយបងបានជើញទៅបេសកកម្មមើលអំពីបញ្ហាដែនសមុទ្រនៅខេត្តកំពតក៏ដូចជាកោះ ដូចជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះជម្រាបសួរបងអូនទាំងបីអ្នកនេះតែម្ដងទៅកុំឲ្យខាត់ពេលបាទអរគុណណាស់ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះបោះសំណួរទៅវាគ្មិនវ័យក្មេងយើងថ្មីម្ដងមើលបងអូនសេញរដ្ឋាបងអូនមានឃើញអីខ្លះនៅពេលដែលធ្វើដំណើរទៅកាន់ព្រំដែនសមុទ្រជាពិសេសនៅខេត្តកំពតនិងកោះនោះមានឃើញអីខ្លះប្លែកហើយចង់ជម្រាបជូនអរគុណអ្នកស្ដាប់ថាយ៉ាងម៉េចបាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនខ្មែរនិងអ្នកតាមដានវិទ្យុ ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទឈ្មោះសេរីរដ្ឋាជាសមាជិកនៃសមាគមនិស្សិតបញ្ញវន្តខ្មែរកាលពីថ្ងៃទី17ដល់18ដល់18ទាំងថ្ងៃទី19ក្រុមការងារនិស្សិតយើងខ្ញុំបានចុះទៅដល់ខេត្តកំពតដើម្បីចុះទៅសិក្សាស្រាវជ្រាវអំពីបញ្ហានិស្សិតរបស់ប្រជាជននៅឃុំក្តាតខេត្តកំពតហើយនិងប្រជុំកោះមួយចំនួននៅក្នុងខេត្តកំពតផងដែររួមមានកោះសេះកោះថ្មីនិងកោះខ្ទះដែល
ដែលជាតំបន់សហើយបើតាមពិតទៅតំបន់សវាមិនត្រូវមានអ្នកណាគ្រប់គ្រងឯងប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងវៀតណាមគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងហើយយើងអត់មានសិទ្ធិនឹកទៅក្បែរបាទប៉ុន្តែសូមកាត់បងប្អូនទាំង 3 អ្នកបន្តិចដោយមិនរើសអើងទេដោយសារតែវៀតណាមនេះគឺជាពុញម្បោដែលគាត់មានហិច្ចតាទន្ទ្រានទៅលើបណ្ដាប្រទេសជិតខាងដោយមិនខ្មាស់ហ៊ានបាទដូច្នេះឈ្មោះវៀតណាមនេះត្រូវបានគេ เอาឈ្មោះក្រៅមួយទៀតដែលគេស្គាល់តាំងពីដើមមកគឺថាយួននឹងតែម្ដងបាទដូច្នេះបងប្អូនអាចហៅពាក្យនិយាយយួនភាសាយួនថាជួនជាតិយួនយ៉ាងម៉េចអាញាធ្វើយួនយ៉ាងណាពីព្រោះវាមិនចូលមកលើទឹកដីយើងស្រុកច្បាប់ទេគឺដោយខុសច្បាប់បាទអាចប្រើពាក្យនឹងភាសាហ្នឹងបានទេបាទអញ្ចឹងដល់ពេលយើងទៅដល់យើងឃើញទូកនេសាទយួនច្រើនបានចុះនេសាទទាំងខុសច្បាប់យើងបើអ្នកនេសាទខ្មែរធម្មតាគាត់នេសាតតាមលក្ខណៈធម្មតារបស់គាត់ស្
cả lá thò mà đá đá phần tay đây đã đạn ở bàn đầy nó cứ chụp đã coi chọn hai chân nhẹ đã tray đã pa nó cứ mình chỗ có ai ngót rồi có nhẹ phọ nhẹ sọc nó còn hai đặc tươi nó vì ớt ai bông to cô này bàn tiệt hai pa hai mươi tiết cứ mai dương ớt miên nơi lưỡi co đã nơi chật co trò rồi có co xanh tiền đừng để miết tập pi bay cua xa thì hay đã lấy co xa đã nơi chụp co trò nó và hai chỉ pi cái lô vì co trò nó cứ miên hai chỉ pi bay cua xa thì cứ chỉ thì hiền bà phun thì hiền bà ta đã sống nó cả thai bà phun thì hiền nên hay bà dương cái lấy từ kê với cái nơi cái bà ca chỉ ti krong bà ca chỉ xa bà ca chỉ cục bà ca chỉ xây xây nên được ngọc cái đôi chỉ rót mùi bọc kỳ chẳng chẳng phải khâu vì dương sẽ làm đẹp đó nơi co nha nơi co trò nơi co trò ôm anh từ đó co trò lắm đẹp lắm dương chỉ ôm dương bán thọt chụp mơ chụp bát hay dương xả xù tham pì này xả chân nâng hay nhẹ đại quật luộc châu từ lụa tre lụa nên được hay bất chấp nó kết nẹt để sát để nơi chết cọt tròn nưng nẹt để sát không ai quật miên sớt vô tray từ lụa nơi cọt tròn nưng hay nẹt để cọt tròn còn vô từ lụa nơi Việt Nam thay và to tiệt chứ có ra cho một ai không ai dừng thì còn là bảo thương mấy miên một chiêu bài ấy để bán thì chết đó cọt tròn lằng bảo miên khai pi sẽ bắt được tiền thì miên passport miên ấy bộ mục chấm lại chẳng cái áo châu này tam bơ tơ bông dược chi dược chua tụ để sát được thế này dược tụ để quật lọn để sát nơi trong đàn nơi chụp chung với các trò nè chẳng quật đằng thời nay kì hàng quật lời nay kì ở hàng quật chẳng dương ai chỉ mùi quật dương ai thọt bàn ông con rót tha tại bảo nẹp quan bảo nẹp quan bán khơi ấy cái time bị lơ rót tha nè ba đờ chỉ với xe nè rồi tầm ở vài đại khi ông bàn tự đào một kề nè cứ muối dương bàn tự đào lại cọc mấy thời chung được tí pí dương bàn tự đào cọc chóng hay là cọc xe phẳng đá ở vài đại khi ông bà rom nữa cứ có đài nơi chụp ở cholesterol đó mà đông cholesterol nắng dương mới khuyên tha có sẻ mình vui nâng ai khai chia rồi bỏ chuôn chia tới ngày là cột bị prua dương khuyên tha anh nhà thô khăm ái mình bán chuột chết tục đại mình bán quan pia rồi mới cầm mưa bánh hà prom đài rồi bỏ luôn chụp nách ná tới chụp nách ná đi hai chỉ biết xe anh nhà thô khăm ai dương nơi nông nó cứ miên tai chấm liệp chia bờ rạn đại ruộng nơi có xe nữa chấm liệp hay ảo tiệt hay có xe lấy miên mà nông nào vậy miên nông nào đấy chấm ngay pi có xe nên có trâu lắm bao màn cả lâu hay chấm ngay pi khai cặp bò tới có xe hơn bao màn cả lâu bữa pi khai cặp bò từ có xe nữa khi mình đăng tới đại bờ sân chỉ khai pi có xe tới có trâu mình chấm ngay pi kia đi bà mình chấm ngay pi kia hấp hà gì trầm đọc rưu vào bộ mùi cả lâu ấy như thế phải là cả sản thán đấy chỉ có là bọc khmai dù hai hai bình tay ở bên khmai nơi tế là nhà thơ khmai nâng bật đánh chân chích khmai để rùa nơi nâng ở tên nơi cả lãnh xe bà chung liên tên nơi cả lãnh xe thì có rùa lại nào bán có tổ rùa chứ ngân á hai dân khơi nâng nâng dân khơi nhờ cái lại bần tay chân chắc này nâng bụi đá có bần tay dân khơi đã tìm ca qua tế dân ở bên khơi nhà thơ nơi nâng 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 hai ở bên khơi ốc bộ ốc ấy thì rạp cả đời thái duôn mà để sát có chỗ bảo rồi dùng chọc chơi chạm rồi dùng ớt khơi nguyên này chẳng hết á hơi dùng mưa khơi tha prum mà đói prum đan tức dùng mưa khơi tha đôi prum đan đại sai chẳng cứ dùng sừng khâm tích nhá đại bàn bậc khmai pro tim mũi pro rót khmai mà bàn ruột nở hơi tí tí ở nhà thọ khmai nó bay thì con pia duôn được tiền chẳng hết á đôi tham mê can tụ để sát có chỗ bảo ấy chẳng tâu thì anh nhà thô khăm ai nâng bèm bèm ta ở đây bà anh ấy bán cái bóng lùi hào dân tư chứng nhẹ đẹp nhẹ nơi thân ạ khá đó cứ kì ạch bán
ແລະຮຽນຕະຖືອັນນັ້ນເວເວຖືອັນນັ້ນຄືຄ້າຍປາປໍດໍເມກີຈັ່ງຈັນໂຈນສັດຄົບຈັບໃຫ້ເລື່ອງຫນຶ່ງຕິດຍັງມືຕະເລືອກໍຫມួយໄດ້ໃຫ້ຖ້າກໍຕຽຫຍັງກໍຕຽປີມົນມາກໃນທີ່ຖ້າກໍຖ້າດັດດໍາເມືອນຕໍາບອນສໍບໍ່ແຕ່ດໍຕໍາບອນສໍໃຫ້ມີປະຊາບັດຢູນ มันได้มีประชาบรัฐยูนรู้ในเรื่องนั้นเด้ไอ้ก็นั้นคือภิมลគេដាក់តំបន់សនោះគឺគ្មានទាហានយួនគឺក៏ប្រជាបរដ្ឋយួនរស់នៅមានតែប្រជាបរដ្ឋខ្មែរយើងឡើងទៅលេងទៅអីពីមុនណាហ្នឹងឲ្យជួយធានតំបន់សមិនគាត់ថាប្រជាបរដ្ឋខ្មែរយើងជាអ្នកនិសានចុះវិញគាត់អាចឡើងបានប្រហែលជាប្រាំឆ្នាំមុនហ្នឹងគាត់ឡើងបានតែបច្ចុប្បន្នឥឡូវឡើងអត់បានទេគឺមានអាជ្ញាធរយួនហើយមានប្រជាបរដ្ឋយួនរស់នៅទីនោះហើយពេលដែលប្រ
chăng tức prom đan tức ba bồ rốt ba phía bờ rốt khmer ba phía khmer nưng cứ ban đặt trâm chương phnom ấy cứ đi lại ở dương lai ngay hay nưng khnum google map nưng có ở khơi có trò ở khơi có tia nưng đai chăng na hay miên ta có trò đê chăng dương sư tha tớ rư đạt thập ba rư một có phía bờ rốt khmer phía tít na đai đưng ampi có tia ni chăng na hay khi ca san đi than ba khnhom ấy có trò có tia ni mình cầu bị bay kilo bốn chừng ấy chẳng hạn, mình cầm bị bay kilo bốn chừng, ba thùng, nơi tận tâm nâng cao trào chẳng phải đó, à vậy để dừng mưa tới khi nung muối tới nung muối tiếp đôi giật non đại chẳng, còn mình tái bị đại tranh bị khnhiều chậm ngay bị khnhiều bay kilo đầy nạp tay chặt, chẳng hay à vậy để dừng bà rò một phát nâng dừng sập đại mình tên đây nhà thờ mình bán dục chất tục đạo người lừa bánh hà prom đại nó bọc luôn, cọ nó bọc luôn, nè miền tây khát khang với chưa bao giờ cuốn ai mình ao đi sát, nè mình ao đi sát từ kia kia hay còn mình ao đi sát rosi bị chăn ngay nưng, cứ miền ca kiếp sùng quát cột bài giang này thằng mà. Bất là sản phẩm bằng phổ phổ rót đại chỉ nhận đi sát thì muốn sập đi sát ban sập lăng lừa cọ nông ban là mình ban khi ham pram pìa nhà thờ yun ở miền ca quan pìa pìa sản phẩm cái khmai phong thả phổ rót nội tin lúc phổ rót khmai gì sai là sập đi sát nưng hay đi sát ban nưng quát miền ca ôn tai yàng mạch quát bả yàng mạch ba tờ gì rôm tới quật ôn tại khăng quật ôn tại khăng pi mốn quật thọp rồi ban mùi thay đập cả lỗ rưm ba đập cả lỗ tới một phây cả lỗ chứ à lấy nước pi khăng nó cứ mà cả lỗ mình trang ban phỏng đại sai thế ta tu Việt Nam đại coi cho bác nó kia mà kia thừa mong chọ nó cầm lang phơi với pi rồi phây prám á cầm lang phơi với pi rồi phây prám sai lớn một phần mẹ đại đã chọ từ mong sau bây giờ mặc được không đây và kia được không đây cái đàm được không đây á để vì cọp được sai chứ cái này bây giờ mờ nó ốc chỗ tới viêm mình chọ viêm lột lắng và lột lắng mình chồm bông chồm uốn kia được bông trong khi nhung sọc sợi mình tên khi ở nhà thô khmer chỉ biết xây nhà thô khmer nó cả muốn chia đất vuông tiết của miền này bà chia đất vuông tiết hay và cho bọn nó gặp ở nhà thô khmer nằm đúng đúng cứ chập đàm vô bà phôn vuông chờ khnhiêm mình đây bà miền sự kết khơi chẳng tiền á, ok. Hay trong đó mùi tiết khi ông khơi nhờ tri phiếp đại quạt bà tri phiếp đại quạt tình đây phnom tình ấy do mà chặn lục sầm một đồng bảy thứ hai đặc biệt đặc biệt tây nà cột nữa. Hay dừng khơi nhờ trong ngày vì cô mà đoạt lại hai quạt bầm bảy kilo chặn sầm một bà chặn sầm một lục sầm một tam đoạn. Do đây vì phnom bà do đây phnom bô cô chương phnom bô cô lắm và do chương phnom bô cô tính mà do mà chặt đây thằng một thấy thằng một nó miên chầm đây của mang vào chặt bàn vì miên chầm đây chặt pi mà phay pi mát tới một phay pram mát chầm đây lấy chặt bàn chơi gì phải gần nhưng mình ở đây phnom tới chơi nhưng ở đây chở nó lấy chặt bàn pram cái lô hay ở đây phnom chia ra đấy hay dừng bước lên thả mình ao vị chưa bao giờ tới chết mình ao nhận là sai tới chết mình ao nhận là tới sắp xa luôn thôi hay dưng mình dưng cả dân than mà dưng thế mình đừng thật chỉ phải bế như đứa mũi có chia với xe chia hay còn là ở vậy đại bị chia bờ bạc dưng thà họ bạc bỏ khai những cái từ sau nó là món nấu cứ sau sớm một bà cứ mình cả sập mùi mùi hơi để xa ta bồ là tất đứng chạ cho chạ lắm vì mình có học có đầy vì phần nông vậy chẳng á vì rồi chia việc xe nhưng các vị anh bồ bà sau nó cứ anh bồ đại ngọc từ lưu có mấy khỏi phòng này bà អរគុណអ្នកពន្ធដែលបានរៀបរាប់បន្ថែមទៀតរដ្ឋាភិបាលអីចង់បន្ថែមទេ
bà chi ô bò hai chi mình đào bay này tì phong nhưng chi tôi đào cọt trò lại hai bà rob tì khum cái đạn khum cái đạn khum cái đạn từ cọt trò và hai bà vay đọc pi cái lô cốt bà tam vô chi vậy đọc pi cái lô nưng tôi đào prom đan sò đại Việt Nam cực cường hai bà dừng chọn chỗ prom đan sò nưng dừng viên passport ban kia ở chỗ hai tiệt thôi là ca cái đây từ chạy lục hai bậc công hôn tri phép cứ cột cái pi nôm bay thẳng lách này nôm bồ cổ cột cái nôm mỏng bàn cái chương nôm mệt cột cái nôm nhưng mà tới khi ở trên này đặc biệt cái sa sa lơ lơ từ lơ là hồ chẳng hạn hay cái lách này kia chạy đây cứ đôi chân nằm bon áp và côm mùi chẳng tiếng châu tàu bà này là lách nhôm pi nẹt mất thẻ nhưng mà nẹt tiết châu tới cứ ở châu tam phơi đại sơn thọ kỳ rồi mày chỉ tôi tới nâng nâng cướp cho lá song khang sơn tầm biên sơn thọ kỳ tưởng ngỏ cái ham đại khát mỏng ở ai nẹp xây châu cao phí bộc lực nâng nâng nẹp thua ca sầm nong ấy nâng hay bà tam nhôm xạ xuống nẹp đại thua ca nâng nông của bông phai nâng thì chán cầm cò thầy duôn miên tịch hay tập về đại dương nhôm châu tới đó cứ nhôm châu tới đó à cái này trong này cái chạm đây nâng đầm đòn cái cai đây bạn cái chạm ba hai chữ chô pram của mùi cái lâu vậy hay cầm rong chạm nâng cầm bay cái lâu từ đó cái phơi từ so phơi này cái đa số món nâng phải chạm là cái chạm từ đó nâng hay cái chạm ba hai chữ của mùi cái lâu vậy hay bà kết mơ tứ chấm ngay cầm bay cái lâu nâng bà sân chỉ có chạm ba mến cứ việc ba bộ đo cả để sát khăn phật cả để sát robot chỉ chôn nâng quân để sát mình ban đọc cái lâu phong không một ngày như thế bà cất chỉ lối bà hai chỉ sam sầm mơn rồi từ sai sầm mơn riết nó một hai ở ba này sam sầm mơn sai sầm mơn riết nó mềm cất lại chấm nối liền thì sát man hay nơi tu tuột pre nơi tu tuột ấy sau ai thà buôn trăm mơn đầm mơn này chẳng còn này gì hay mối thiết can thì sát khó chấp được về để dương tập tuột nó dương chụp tuột làm đó tu này sát Việt Nam về để dương ban sập hết còn này gì riêng Việt Nam riêng ấy này sát đại món chọn món ấy được về để dương tới đó dương chụp tuột làm đó hay ở miền nhà thôn đại món ham khôn mà bạn dễ được bỏ thì bính sát chân mỏng không chịu ai đại tiệt bỏ lấy tham ai nưng khơi chân mỏng khơi mỏng khơi chân cứ sau tam bỏ nước láng chẳng pi nhẹ bị đang đam lao đào bỏ miền mấy nhà na tập tay ở miền nhẹ thôi ca này nâng bạn chỉ mấy chỗ đó nè chân mới tới khơi nhà nay bẩm ra ca nghe ca pia prom đài bẩm ra ca nghe chun bị chia bờ đất đôi chia mình miền ai giữa đồng của phun ở bờ đất sông cầm bàn phẳng và ao cốt na đại bàn rì rập dương nâng to xua to từ tiết lấy lấy việc mình bảo dương mùi ruột tiền ổn xử lý miễn ấy bật tham thế cái bị mất cả dương bàn pin nhẹ bàn được làng miễn ấy khơi play của cả sông qua đấy bà ao cốt nụ chỉ bật tham khi nhom bậc đàn anh nhom sông cả phải bùng cung để thề ra nữa thôi cứ bảo ao này nâng sông chung như xua đó bồng ổn chưa đồng chiết đại bàn tam đang đạp cả lại to nhưng có đôi chỉ nâng cả chặt sai nữa khi nông ví dụ mười gram không thì cái đấy sông cầm không đại bàn tam phất sân bãi dương mơ bạc tới đường prom đài ní mình tha tại đây cô kì xong bây giờ đây sầm mót nó còn dùng mặt bóng tròn hói sầm mót ní tiếp sau dùng mặt bóng tròn chiên cô tiền hay để khi nhom cho tới nó cứ khi nhom cho tới có chìm luôn phải chìm ban ram của mỗi cọ nó còn khai tập bột nó hay không nó dùng bàn sập xa khơi tha miền cọ muối đài trời bàn kì cằn cặp hói việc mặt ta hơi việc gì ở tròn tới việc mặt ta hơi nó cứ có tiền đại duân cái hai ta hoàn trả có tiền nó nghe ai viên miên chậm ngay phần man chỉ bay cái lỗ pí có trò pí có trò vậy nè hay có tiền nó chỉ sáu dương khơi nhà duân ban đặt tới chưa đầm bon soi phần là đầm bon soi nó cứ kim biên tới hiên là bỏ cái hay bị chia bỏ cái tranh châu bạn có phần thấp bị chia bỏ cái máy tới hiên máy mà ai tranh châu nó lại bán đấy mình làm mấy đầm bon soi duân ăn cáp hay hay dương khơi nhà chỉ tu tới đầm bon soi đôi chỉ rót tận ạ, đôi chỉ nơi khai vài riêng chuyện đám nó như khơi nha, cái này yun đã chỉ là bon so, bon so cứ giang chờ nó pha một mối cham có yun do vào rồi, anh nó như khơi bọc sao kia mà, hay như khơi tha về chi rót đại nới của thập chạy tha, có tiền nó bởi dương pan và man tới hai chỉ tới ban yun do nó không chờ lót đại yun do có tròn được cái gì, hai cái gì á, hay mũi chiến đại dương ban phổ là miền phi bị chìm vào đó còn ban an tha có tiền nó cứ dún mà đặt chung mua thô cho thì chia có trò đại để dún thì sao dún cả tha phù vất cứ phù cục và để cái đặt cho nó mê tham mấy dún đặt có tiền cho bẩm nó đấy đầm bay ở khmer giống lệch ở score có tiền
bẩm nong ấy chết cứ bẩm lòng thế này ăn rạ chết thấy mình ao dương chui chả à đường cọc tiền nó cứ bắt đói dương mình score là mòn dương mặt đằng là mòn thấy to thật sắc sao to tới để dương mà ăn thật chút dùng mũi bị chưa bọc mai cào để trên vì bên tây Việt Nam bên tây Dương nó hay quật mà rô xin được bọc mai khai cả phốn quật ban pháp bị rưng ra đó mà từ dương mà đằng ba tháp cặp bút cọc tiền cứ chưa bọc mai dương hơi dương bạn vô bạn đã học nước cho nó hai chỗ lọc tròn này anh đang rưng mũi cọc đại dương để được nhầm ăn thật chút rưng mũi tiết dương ban tại đáng cứ cọc cọc kỳ có cái kỳ nó nơi chọc cọc xe bà hãy để dùng cái hạt hòn cụ hay trời bàn lụi cơm hồn ta bất con ní bình dương mưa tới vì mình thông bởi mà nó tôi với bàn tay để cái đây bà rõm nó cứ khiêm cơ tha viên nó ai bắt bỏ từ vật tế Việt Nam đã hạt ấy đã hạt tí mũi ca và đại vị trí chôn ru nới dương mà đánh tranh hay dương lũ ao cho cơm hồn bỏ tế hay khiêm mình đăng thạc cơm hồn là ná thế phủ vị trí chỉ vừa rón có con mình đang chấp bát thạch cầm hôn ná đấy cái gọi phải chạy tha miền cầm hôn thì chỉ Hong Kong chỉ đang hay sợi cái mùi cái chết này sợi chìm tiêu sai sai thông rồi bao nhiêu rồi thà phải bán nữa chứ nhưng mà rón tha có cực kỳ để nó mình chăng ai bảo mát thì có tròn ai những bát bằng phải để ta tại dương mình áp phải đấy mình áp từ bọn này thì nó hơi dừng tục lũ cầm hôn đậm đó dừng lũ mình tam bát tiến cứ dừng lũ mùi chết để khi ban tới đó đã dùng mùi cầm ca nghĩa nó cứ có cú này đại miền ở Prompto nước các bãi cỏ tro đang đại để yun cả hoang ngàn hay dương khơi thác cỏ nằm ở đông đông nó yun đô chung mục tích đô ở lấy nhảy yun cả hoang ngàn nước các bãi mình khác với cỏ tro này hình chấn à có cù snai được có xe để yun hai hoang cụ nó viết na có việc ai những bạn tài thì thằng này là cột sân bá dương ở miền vật thiên là cá chạy tới đại nông ca cà phê con mới chơi được nhưng mà tại đại anh cứ có mùi để dùng cái hai hòn một thì còn nó trở bàn dùng cắt chô đó có trò bạch hơi mình hãy sắp ngay cứ dùng cái bàn cắt bạch hơi hay dừng khuyên hạ có nó bà tăng khuyên xu bà chì bà rốt dừng khuyên như chạy đánh phong thì hạ có nó cứ mình chân này xa ta vì chân ngay mình bảo mát vì có trò lấy chân này nó xa mà thế này chân này là đập thế này ổn trạng chết hay để dừng khuyên như bị khẳng khẳng cao này có nắng và nó lưu tức đây có trò nơi khang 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 cao vĩnh chúng tôi khang lạch vĩnh nhưng khi mình cạ vào quạt a nó sang ra trong xã thì cái đồng hồ bình thì để dùng cái phớ này để lại nắng á chẳng dùng khi nha ca vào mô tên là Paul sẽ được cái sai chỉ số của ban chỉ đạo này này đồng bọn cỏ này vấn đấy dùng khi chậm lại chạy cua sắp xếp những cái thà Vietna có nó là cô tới vì ai nên bắt bỏ thôi mỗi chiếc để khi nhóm ban từ sắc xa hay chấp vào mình tên đại nó cứ nơi phần bộ cố bình dương su và chi bờ rót du nơi tin nút cái thà phần đại bảo kế cứ nới trường phần bộ cố rồi có phần bộ cố để du cái hà thác đôi đời lời du cái đôi chung mua lại nó cái đại thác đôi đời lời hay phần đại cái này lại nữa hay bậc tam được khi nhóm từ su ở nhà thọ nơi non đại phần đại tận nơi là phun cát đạp nó nhưng khi nhập bảo kế nó cứ mà thà on chiêng ạc lên trên dâm chai bọn đạn biên rồi không ai trên đạn thấm nữa on dương thì su cốt có tha nhưng su ta su ở phía chiều rót đi và là phía chiều rót cột bàn su rồi nó to nó cần nhưng su nó bị phía chiều rót tha prum đan không ai này cái này nè có tha ấp đần là prum đan không ai dương này cái này nè thì còn là dún cái tha prum đan không ai dương này đổi từ lời cái để cho mà thấy dương rồi khi mà anh la từ lớp prum bồ cô thì dương khơi ở chợ lại kho chợ đây món cứ tha từ không ở prum bồ cô nó dương khơi miền ca sam và tiên áo ấy từ ông nhà mà nét mua tha sụp cùng đại chỉ nè căn cắm cầu vọt vì muốn đó na hay là lớn cứ miền ca sam và tiên pi đi thả ba ao tới ông nhà sụp cùng nó mấy cục rốt đặt phun bột cổ hay dùng khơi nhà miền ca sang xong về hia yun mấy thay tiền này thì nổ chắc là nó về chạm mấy tha ông nhà sụp cùng cứ chia chôn chia yun cho bạn chắc là anh tìm mũi tí pí khi dùng khơi nhà miền chôn chia Việt Nam cho ra hay miền à tại nhiên là ăn không ai dừng chết bởi dương su sau này sốc để dừng thì nó có tha dùng vị trí đại máu cứ mẹ tại nhiên là bàn phải hãy con này dây khmai mình tăng lên bàn phong cột mẹ tại nhiên bàn phải tiết hãy cho mọi đây khmai được không phân bổ cồn thèm đâu hãy cho mà thấy cứ tăng mà thích khai mặc nặng nơi lớp phân bổ cồn được tiền anh nói về chạy ra mấy về chạy tha nó chỉ cô này vô bài để dùng cái trong gió phân bổ cố rồi bỏ dương thèm đâu và hãy mua chiếc chạy ra đây mình tên cứ miền cầm rốt ạ vì vật thông muối đại bằng cả lăng đạo nhà sập cúng đại kỳ chung mùa tha cầm rốt ạ vì vật phân nông bồ cố phú cục
mấy thằng mấy cái sang song tiệt lửa vây như sang song bị la sang song nửa lớp nung nằng con vận tải cái đại chúng ta cầm rốn à vì vót nung bồ cục bồ cục bình chạy thằng mấy cứ chi cầm rốn không ca vô nung bồ cung mà phải nhưng bà rom mình tên cứ tha cái này kia sang song à vót lớp nung bồ cung nằng hói cứ cái lúc tiệt lửa vây lúc ấy nắng ôi từ chuyện chuyện dùn nằng để chỉ cái đây bà rom mới so pê đá không ai dương mình score luôn đây luôn này cái này na hói mình tray không ai dương nó còn score hói sau đó đại dương cái tháp phun đại kia nó đổi từ lời nó cứ phun bục cô này, thấy chừng đó mua chiếc đại đại nhom sắc xa khởi đại cứ ca phù vót ca ca phi phun đại mai dương nơi đồng bọn này, như khởi nhận chơi, khởi tâm mê thể hiện đại ca phi phun đại nó còn miệt bập bồn dùn, nó mà tam ca án là bọc chịu rót nó không đồng bọn, thấy quất chỉ nét nơi sát chiêu mà phải cho làm hơi, thấy quất score cho bác nhà nhà thờ biệt này, thấy mua chiếc của ta มันไตรคละได้ในขนมปอกยิมหรือจิปอกดาได้นั้นก็ท่าเชียดดัตเตียนเวียดนามได้โจมาถือสังเกตมันในขมาเยิ้งก็จะรอชนะมาปอนบุรีจันบุญรอชนะปอนบุรีไปสมบูรณ์ได้เตวิ้งปัญหาเตยตีคือเตยแต่ชั่วให้ในเธอจีมันไตรคลายไปนั้นอันนั้นคือก็อ้างแบบจะทันจังชื่อยังเคยท่าอากาคาปีพรมแดนแบบเยิ้งจมูกเวียดนามบิคอกเนียตีมวยคือขมาเยิ้งพิจารณ์แต่เนี่ยจะน้อยจมูกยูนออกซึ่งนะครับจียูนเดียร์ได้คลาสทีมีแบบปนยูนเดียร์ให้เด็กเวียดนามเกี่ยมีแบบปนขมาให้คลักกอมเป็นขมาได้เนื้อคอตรอนให้ยังเมื่อพุ่มมาสาดเด็ดขึ้นทางในประเทศยูนั่นคือเลือกนุ่มโบโก้อ๊อฟฉันต้องเนื้อคอตรอนเด็ดสาวยิ่งเคยนั่นนั่นก็ด่ากับเพลิงทมก็ด่าบอกบอกคาเฟ่พรมแดนเก๋นะกิมเมียนอ่ำเรียนกิมเมียนเพลิงบังกับเพลิงไอ้สมัยคาเฟ่พรมแดนปั้นอะไรพรมแดนขมาเยิ้งฮะดูจีพรมแดนแต่สายจังเยิ้งสังกะเหอะเมื่ออ่ำเรียนโดยเข้มสู่ไปจีจุนก็ท่ามีเนี่ยมีใบเกลืองแล้วก็ใส่มุ้ยก็ใส่ปีให้นั่งดับบอลมาที่เห็นมาร้อยมาร้อยผมใบป้อนเตี้ยปั้นนั้นปอกกระดานนั่นคือมีนแต่ทุกบอลธรรมดาเนี่ยมีนยึงสังทารมีนเอาไว้สมัยแต่ถ้าบอกกิจจังใบโยบติกไม่กระดาโจโยมองกิจใบใบยึงก็มีไอ้สมัยแต่อุปกรณ์สมัยแต่บังคับบทละเมินในซานยูนโคชบัตนั่นก็มีนก็สังทารยึงก็มีนครบกรองของฉะนั้นพิจารณาจะพิจารณาใส่พรมแดนยึงดูจะได้ใส่ยังเฮ้ยแต่งจำเนี้ยดังไปชีแต่งจำเนี้ยดังอ่ะเนี้ยทอติดสาวนั่งกูกอดดังตะพรมแดงกอดอะไรนะเพราะนั่งจังตากอดอัตกาเปียพรมแดงกอดเปียมอันนี้ให้คือจีโจวิสนาพรมแดงขมาเยิ้งในดับบอลแข่งในดับบอลแข่งกระปอดดับดอกให้พนมโบโก้ติดสาวนั่งเถียงอันนั้นวิจิปัญญาเลยถ้าหนักก็เตยเยิ้งหนักบัดบองโบโก้ก็เซ่ให้นั่งก็มือจุดดวงเถียงปั้นตามการรีบรับว่าปอนดังใบยังคืนทาโดยเฉพาะยี่สิบเจ็ดจุดสมัติการทำไมยังนำการถือการเงียการเปียตึกใดการเปียปฏิบัติรัฐนั้นโดยเฉพาะมันใส่ยศจดดาแต่ตั้งเมียนกาควบคุมอาณาเทวยุนหรือกจนจิตยุนตัววิ่งจังจังส่วนปีการเมียนป่าพาวป่าปล่อยคลาดเอาอยู่กจนจำนวนกล่าวยังแต่คืนเนี่ยจะดึกนอนแบบนั้นตาวิมีนพาวป่าปล่อยให้จังมีกลุ่มนัดดอสไลอย่างไม่จำสำหรับอยู่จนไปเมย์ยังมีลำดอสไลอย่างไม่จำพวกการเมื่อเคยเพียบอาศการบ่อนยาเทอพ้องให้นั่งก็ไม่จำนวนดีก็บักไม้นั่งเอ้ยตุ่มนองหายจิตใจจิตก็หรือว่ายวนในปีทางมุกดูประมาณที่ปรับก็ตรอกก็เจาะเสียอย่างนั้นนะตอนมีลำดอสไลไอ้ทีแบบออกคนปุ๊บจำปัดไปยังเมื่อปัญหาเลยท่าทำไมปักปอยเราไปชิบเราแค่ทำเหมือนแม่นทำแต่ปักปอยเราอยู่ไปชนจำลองกลายที่ไม่จำลองกลายเตี้ยยิงสู้ท่าปีเดียวยิงมัดบอลคอสตรอแต่ยิงสไตล์ยิ่งยิงสไตล์อะก็มวยทมตุ่มหุ่มปรามร้อยสายสับกิโลไมค์กลายโต้เชียงสังหารเลยจากสายสับกิโลไมค์กลายคอสตรอเขาจีก็มวยสะอาดสมบูรณ์ทุนเทียนดำมาเร็จบทดำมาเร็จขมายคือบานเดียวปั้นยิงโดนต่อยยวนตามระยะที่สิ่งนี้ได้บังการล้างในจะรอชนะมาปอนมาเลยจิตผมบุญนะหดเอาไปผมบุญหายตะบานบังการทำไมผมทำบกกรบวะลุกเดินติดชนะที่กองบาริคือติดชนะชาวปีปอนปรามีได้ยืมดอกเลยกี่แตงตรงในจิตสู้จากไม่จำลองก็ได้ดึกขยมปุกขยมได้ถอยตื้อเนี่ยหายยืมบริษัทเด็กไม่ยืมไอ้แต่เนื้อบ้านยืมเนื้อบ้านยืมติงได้นะยืมเธอชนะยืมเธอไอ้สัตว์ยืมเนื้อบ้านก็ปัญหาบอกคลาจีบอกยูนี่แต่ยืมเนื้อบ้านนัดเวียดบ้านที่สมัยตะกบายเหมือนเกิดใจได้เรื่องปัญหาพรมแดนกัดประสาทอ่อนที่คือเรื่องอะสาบนะเนี่ยนานดันใหญ่ยิ่งคือทำเป็นปัญหาจะตรงหนึ่งพรมแดนตะพรมแดนกุกนี่คือพิจารณ์คือท่า
bơm chụp cúc rồi chào sọc nhá na hai chạy tông nâng bánh hà cọc trọng ni lúc này dù đồng tài hôn sáng các bạn bỏ sài chiên pram màu ngay cả là bì chân nằm bì bòn đọc bí còn dây tham bình mên xa máy bà quát bạc nâng tê cọc trọng bạc tăng bì xa máy na nó hay chết thật lực đạ màu nông cá được nông nó bà quát phật bán chân lao yếu hai bì bù bình mên chìa cả thật nâng nông cá cực trọng rồi bà bà rì chìa nà chạy cam bà chìa tì bì nâng đối chân này dương nơi tật lực dục màu thà cọc trọng bạc đòi nâng nông My true trial about you and Pichet and Bund or Pied Pram by P by Pram Hold on means this Yab of Pinman Time. Hang out half back, he by the side high, which I had a man keep owner type of tall, look lang, tit, Rung, Yung Cotton Qual Murat, and Otan and Yan, Yay Birun Costrol, and Yay Birun Prum Nine, Tuck Prum Nine Co, Mian Pine High. And then check the put, and then you call it line of quarter, then got a trage. Jung at York Panty died to no. សម័យសង្គមរាជនិយមទៅខ្ញុំភ្លេចឆ្នាំសំទុះដែរប្រហែលខ្នាតមួយលឹម100ពាន់នេះយកទៅសួរអង្គការសហប្រជាជាតិទៅមើលយើងយកមកមើលមើលតើតើកោះត្រនៅក្នុងដីខ្មែរអត់ក្នុងសម័យសង្គមរាជនិយមហ្នឹងពីព្រោះអីបើយើងមើលមួយទៀតយើងឃើញនៅក្នុងឆ្នាំ1961បាទនៅក្នុងឆ្នាំហ្នឹងប្រទេសសង្ហបុរីគឺគេអត់ទទួលស្គាល់សិទ្ធិសញ្ញាដែលធ្វើឡើងដើម្បីយកកោះត្រខ្មែរយើងទេគឺអត់ទទួលស្គាល់ថាកោះត្រនោះគឺជារបស់យួនទេគឺជារប
ដើម្បីបានជាយើងធ្វើទិដ្ឋិសញ្ញាបំពេញបន្ថែមក្នុងឆ្នាំ2005ទៅអីតែយើងធ្វើដើម្បីអីមិនដើម្បីលុបលុយសិទ្ធិសញ្ញាទៅក្រុងប៉ារីសហើយឲ្យសិទ្ធិសញ្ញាដែលធ្វើ8 2 8 3រួមឡើងវិញហើយអា8 2 8 3ហ្នឹងដែលអស់កោះត្រង់ខ្មែរយើងដែលគេយកហ្នឹងហើយសំបីសង្ហៈបរិយប្រទេសជិតខាងប្រទេសនេះគេអត់ទទួលស្គាល់ផងមានតែថៃដែលទទួលស្គាល់ដោយសារអីដោយសារយើងធ្វើសិទ្ធិសញ្ញាឆ្នាំ1600កែសិបបំពេញកាត់សមុ
ជាតំបន់នេសាទចម្រុះគ្រប់គ្រងចម្រុះអានឹងដែលថៃគេទទួលស្គាល់ថាកោះត្រល់ជាបរិយុទ្ធនេសាទដែលសាទថាជាបានផលប្រយោជន៍ដែរប៉ុន្តែថាបរិយុទ្ធគេឃើញយួនជាសម្កល់កំកល់ចិត្តតរប្រទេសគេរឿងឯគេទទួលស្គាល់ប៉ះពាល់របស់ប្រទេសគេអានឹងយើងបកស្រាយយើងបកស្រាយទៅយើងអាចទេយើងយកផោះតាំងទាំងអស់មកដូចជាផែនទីខ្នាតមួយលើ 100%ហ្នឹងគឺរឿងមួយដែលវាអត់យុត្តិធម៌បាទហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជាទៀតថាប្រព័ន្ធនឹងរឿងដែលថាប៉ះពាល់ដល់ប្រជាប្រដ្ឋខ្ញុំថាទីទៀតនេះបើសិនយ៉ាងច្រើនណាស់ 25%ហើយវាយត្រាចូលបុយឥឡូវយើងមើលឃើញផែនការគេយកក្នុងបកគោយកកោះបែកផ្អែកនឹងទៀតហ្នឹងមានអីទៀតនៅហើយខ្ញុំនិយាយពីបញ្ហាជាក់ស្ដែងឲ្យរឿងខ្ញុំចង់និយាយរឿងមួយគឺសំខាន់បំផុតគឺទុកលំបាកប្រជាពលរដ្ឋបាទនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងគឺខ្ញុំឃើញប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនដែលនៅតាមកោះហ្នឹងដូចជាកោះថ្មីមានការគ្រប់គ្រងឬក៏ថាគ្រប់គ្រងទៅលើគណៈបកប្រជាជននៅគាត់ដឹងរឿងរ៉ាវអីសោះគាត់គ្រប់គ្រងហ្
quật rồi phải mà khổ xa quật ban mà ngay phèm pon riêng hãy xua thằng phèm pon riêng giờ thì hơi ban hãy cha cha chở riêng nó lớn nắng khát chư đòi lôi chiêm ăn miên lôi làm chi ba chỉ người phong nắng và anh nói dương là đất quật ăn dương với khi tới khỏi chơi đó nhung chui quật ban thì tôi mấy tham mấy bị chui bơ đó để nó lôi con cứ luôn nó làm ba với tình yêu ăn miên cả bọt này tết soi thằng ông sope để cọc mai cọc tro rồi yun hạ phụ cục nó cứ áp vào bọt khăng mình đây hơi phải chia chun cái bánh phượng dục dục phượng được than xu chứ bà khi mà cho vì có mấy được dùng khơi phượng được than xu nhưng cái thôi là sao đây không ai dùng là hêm là ham mà anh nó mùi mũi tiết phanh ha phải chia bớt đại nịch sao ở lâu ní phải chia bớt đại nịch sao rồi lên bà này để xài yun quạt prap để xài tầm yun quạt khúc khẩn bơi phục lùi đối nơi từ lấy sao dương chăng bà prap ôp co khúc chấp bắp tầng ơ bà tam ca ăn rồi bà phải chia bớt nên là bón của prap ha miền yun khang quạt vô lối tới cho bài khai bà không được khai pi pon đã bay pon đã lá đã bay cái prapra ôp co chọn nông pram phù phượng bánh vừa lơ sốt trái đã bay nị sát bom vô tầng ơ chứ anh nó mà phải chia bớt có đất rồi nị sát bán có thu nơi lồng ba
thằng khác chậm nạ trọ khai thiết á nơi nó thấy nhưng khơi thay ní mà khai muốn ní miên ca yun mà sầm lấp mai dương thiên là lớn nằng nằng rừng này xa nằng để xa khỏi bạc mai dương để chắp á nãy chiều bao cả kháng á để chắp yun kìm mà bao bọc cùng tịch tu dương còn ban của bao bọc cùng tịch bên hay vậy như cặp chắp lấp mai dương thiệt thấy yun này xa đang là nhây nơi lơ à cái hai trọ có việc băng hai trọ thì trọ smart đó, rồi smart này có copper nữa, những phần bát vi ring đang phân nữa, chọn nữa, cứ yun như sát đang ảnh vậy đó, yun na thập tay mong như thế, mình cà phục luôn, ôi tổng, bạn, cái bài nhạc là, bạn, ông con để ông bạn mưa khơi, bật thay một tiết hào hiến bình tranh tu sửa lại vậy để ông bạn mưa khơi chọn từ đó nữa, bây giờ thay miền ấy chưa làm nó sai thế, hay mưa khơi ấy bật thay tiền đấy, tiệt tông chỉ mua những lỗ hôn sát này còn bạn để thay control mình bạn bắt bóng được không sao luôn thì, sai to tập với nhưng xôm xua thay ta. ก็เตะบัดบองขนมสมัยไหนผมก็เตะในช่วงนั้นก็ตรอสมัยนั้นยุนกรุ๊ปกรองให้แต่นั้นก็บัดในขนมสมัยไหนไปการได้กวาดดีใจแบบนั้นคือกรุ๊ปกรองแต่จิ๋นเลยจิ๋นเลยคือก็เตะไปเจอบัดบองแต่กี่ได้ให้สถิติสัญญาชั่งปีปอนพรามได้กดสัญญาบ่งเป็นประธานนั้นคือยุนมีสิทธิ์กรุ๊ปกรองเพื่อการกับกรุ๊ปยางหรือเลือกกอตรอลปีมุนเกิดเหตุนี่แต่ตั้งปีชั่งปีปอนพรามมาจับประดามเปลี่ยนยนต์ห้อจับประดามตีกรองจับประดามเรียงกระซ่าจับประดาม กาสโนกรุ๊ปยางต่างๆประชุมประชีชุนมันเนื้อใจในให้บางยื่นกระเล่นเมื่อตะนงกูวอลเป็นคือมากอสตรอสแต่ยูนต่างๆให้เนื้อเลือกกอสตรอสคือไอ้ผลิตอะคริสนี่ผลิตตึกซับใส่ใส่บ้านมาจับให้ตึกเพลิงเนื้อตีนึงมากระโหลกตะปีรอยตะปีรอยเดียวขึ้นมาไอ้เขาไปยื่นเนื้อตีกรงผมเปิดรอยให้บันเนื้อชวบพรมแดนตึกเนื้อกระโปรงเพลิงมากระโหลกปีปอนเรียลเขาคิดคนหนึ่งดอกให้บักเกิดจะได้เว้นคือเนื้อนึง คลาสเกย์ประชุมมันเนอะคลาสได้กี่ลูกบาสเซนจีเกย์ลูกคลายเจมขนมเป็นปีต่อใบดองได้เงินเลยก็ตรอลนึงอันนั้นประจำประชีชนตีนึงกดปรับกรมการเงินเยอะให้แต่ตรงเฉียวมวยนึงดมดอสไลชิตุเตอร์เนื้อตีนึงไปหาประชุมบ้านนึงไปปักวอลดาวอยู่ประชุมกระโดดเฉียวปูรอดจำนวนกลายเหมือนแต่ยังเคยสลับให้ประชีชนรอไงกระโดดอยู่ประชุมของไหนกดตะเลงกดในคลาสมันสกอลก็ชั่วโมงไอ้ก็หนอนะก็ไปมุนใส่ใจก็ออสควอลเลย จังอ่านเอาไปงี้ทุนนะครับบัตรบองเหมือนเดิมเพื่อได้อยู่ประชุมกระโดดเชียร์ประชีพโปรดครูนายนึงอัดสไวน์ยูลพรมแดนก็ครูนายตึกใดครูนายหนึ่งจังคือโยสรวมพอดหายยังอัดเบียนไอเซนเจมุกเกอร์ผู้ยังอัดดังจังยิมโซสมอมโปอายุประชุมกระโดดเชียร์ประชีพโปรดทุเตอร์เชียร์ยิมสไวน์ยูลสักษาปัญหาเรื่องก่อเรื่องตึกนึงเหมือนเดิมให้จับปูรถถ้าบ้าคือรถถ้าบ้าคือแต่ผมเรื่องสมาร์ตเกจเนจจิตนึงเราตามพรมแดนตามก่อตามไอนึงประชุมกองตัวเตนเลยก่อหนึ่ง อาบานชรานดำใบกาปีนั่งจมูกหนุ่มชีชนของไหนให้อ้อนก้นบอลนัทฮะแต่เนี่ยปอนเนี่ยปอนเป็นไอ้ชีดำนัทสายสิเอาไว้ได้อาดอสไลหรือมือกกาปีปรุงดันตึกยืนบ้านตัวแต่รีรัฐพิบาลนั้นมีการอภิวัตมีการอภิวัตแบบมันยื่นมันอาตุกก็ตำไลรบปอนเลียนเจ้าเลยยืนตะการมีการอภิวัตมีดีไซน์ติดจอมีแบบชื่อปรอดนะรู้ในดมบอลนั่งรือมือกูเมียน ว่าที่เฮียนดังใบกาเปียนดังบอลนู้นเว้ยเหมือนแม่ตุกเจ้าเลยยืมมือตะคางกอสตรอลอักกีคอนโดกีปปันปันนานในนะให้บักคางยืมไว้ส่งไปแต่มอนเปรย์ต่างเฮียนเอาฟองนั่งยืมเยอะตรองนู้นงัดอ่อยจุเรียบบ้ามาดกเจ้าแล้วเพลิงก็ใช้เปรย์เจ้าจังเต้เนี่ยในก็หล่อเด้สมมติปอดจมวิ่งก็หล่อหายให้ดอกใบบักมีการอภิวัตบุษตะบักงานนี่บักกรมหุ่นนี่บักกรมหุ่นนู้นคิดติงตุกเจ้าคิดติงตุกเจ้าได้มาดอง คิดติงยังกลมร้องหนึ่งลู่อายุนั่นทีอันนั้นยึกเย่ตรังบ่งคือลู่กลมร้องหนึ่งลู่อายุนั่นบ้านยังมั่งท่าอนาคตเต้หนึ่งบัดบังเต้เว้ยจมเฮียนบ่งเวทเฟินชั่งจมเฮียนบ่งเวทเฟินจ้ะเชื่อโดยจะกอดทำไมเมื่อกลมหุ่นนี่กลมหุ่นลู่มาติงตกเจ้าเต็มดอกนะอันนั้นกลมกระดมนาเต้อไอ้บัดบังไอ้จักบริราทับปีบาลการไปเชียร์เยอะเนี่ยมันมีดำนาสายการอาปีวอดกายเพื่อไม่ดำไม่เอาเมียนกายุบจุนเตลีนเอาสกอร์ปีปัญหาพรมแดนครวนนะเอาสกอร์ปีจีพี
ខ្ញុំលួចចូលទៅទេគាត់តែដល់ពាក់កណ្ដាលមិនតន់ទៅដល់កាហ្វេផងសេវាលូតសេវាយួនបាត់ហើយសេវាខ្មែរបាត់អស់លីងសេះរលូតសេវាយួនទាំងអស់បាទមនីទីដល់ពីប្រមាណ 1 ដុល្លារណាណោះឃើញទេហ្នឹងក្នុងកោះខ្មែរផងហើយចេះនាំទៅដល់កោះគេទេវាយ៉ាងម៉េចហ្នឹងជាបញ្ហាអញ្ចឹងសូមឲ្យរីដាធម្មបាកម្ពុជាយកចិត្តទុកដាក់ពីបញ្ហាព្រំដែនគោក្តោយទឹកក្តោយយកជាតិជីវិតរបស់ខ្លួនមិនមែនយករបស់ខ្លួនទៅបំផ្លាញជាតិទេមិនមែនយកជីវិតខ្លួនទៅបំផ្លាញជាតិទេយើងអត់ចង់បានបែបហ្នឹងទេចង់បានរីដាធម្មបាកណាយកជីវិតថាជាតិគឺជារីជីវិតរបស់ខ្លួនតែយើងឃើញថារីដាធម្មបាកម្ពុជាធ្វើបែបណ
ຖືບັດນາສໍາລັບບັນຊີປະຫຼອດມີອ້າຍກົມຫຸນນີ້ຕິຍໍຕິຍໍນຸດັ່ງອັນນີ້ດັ່ງອັນນຸຈົ່ງຄ້ອຍຕົກກໍຈາລຈົ່ງຄ້ອຍຕົກປົມດ້ານຈາລອັນນັ້ນຊິເລື່ອງຄູທະນະມັນແຕ່ໃຫ້ຊິພິເສດປູຮອດຢູ່ວິຈົນອີ່ຕຶຈິດມັນບານຕິດການຫາຄວດກິດຖືລໍໃຫ້ກິດກາປີໃຫ້ອົນອ້າຍບໍ່ຈໍາເຈດດັ່ງເດນະຕຶມມີສັດຕຶມອີ່ນັ້ນຄອມປຶມຕະຮຽນຕຶນະອັນນັ້ນວິທີສາສະບ
ຈັ່ງເຈົ້າຈະຄິດຈັ່ງເຈົ້າມັນອາດຍອມອຳນາດຂອງບັກຄູນຕໍ່ບໍາພ້ານຊີດເດ ອາກຸນນຽນປອນໃນບ້ານເລືອກຫຼັງອັງປີກົງວັນພິພິຊົມໃຫ້ນຶງດໍານາໄສໂດຍຊັ້ນຕື អូមានខ្លាចគេប្តឹងផ្ដាល់អំពីបတ်ញុញញងបတ်បរហាគេគេទាកលាស់លៀនអីទេហើយមានអារម្មណ៍គិតយ៉ាងម៉េចដែរជាមួយដល់គេចាប់ដាក់វិភាគគាត់ណានិយាយអ្វីដែលគេទស្សនៈមើលឃើញតាមយន្តការបែបប្រជាធិបតេយ្យណាអញ្ចឹងសនីជាអ្នកយុវជនវ័យក្មេងមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរចំណុចនេះបាទសូមអរគុណលោកពូតាមពិតទៅបើនិយាយរឿងខ្លាចនេះវាមិនធំជាងអាទឹកចិត្ត ដែលយើងខ្លាចបាត់បង់ទឹកដីដែលយើងនឹងឈឺចាប់នៅពេលដែលឃើញប្រជាពលរដ្ឋគាត់ក្រពេកគាត់ដូរនៅលំបាកពេកវាអត់ធំជាងអ្នឹងទេហើយដល់អញ្ចឹងទៅយើងវាមិនដឹងថាខ្លាចគុកវាមិនវានៅមិនបាននៅវាមិនសុខអញ្ចឹងបងប្អូនអ្នកគេស្នេហាជាតិគេស្រឡាញ់ប្រជាជាតិគេដឹងហើយគេនៅអត់សុខទេនៅមិនសុខបងយួនយកដីប្រជាពលរដ្ឋនៅលំបាកវេទនាធំជាងតែអីអស់ស្នាហាណៃសុខចាហ្នឹងវាមិនធំជាងអ្នកទឹកចិត្តក្នុងការការពារជាតិដែលខ
nè bông cùng sọc phong đại chim bàn và score còn đẹp về với anh thì cứ như mà mẹ miếng bầm non na từ bạch trăng đi đò thảo ba bạch chập bon sọc phơm rư chong chine chong chanh chanh cha ơi nè ai biết tình yêu rư viện hay thế dương ngọt miếng bầm non xong mới làm tịch phân ta với đại dương thì giới để xa ấy để xa tại tim môi vừa khơi tục về tình yêu là bỏ chỉ bớt tám chân là bọn ba đại quạt rồi bài hôm sân tha mình bàn phong nè khla nhà khá tiết rồi mà ngay mình bàn mà còn rìa phong đời xa hữu nâng đời xa ai tiết đời xa cả bạch bông trên thiên thòm chiết chân dù nó cứ vô giờ này cứ vô tư hai cái thư tại nạc miên khuôn kia mà chi chôn dương tiết à nâng hai chi ở vây đại dư nó chôn vô một bằng hai về chi vô rốt bằng hai như điều thả bạch thân này côn thông ai về tình niên chê bây giờ ở đường cho sắc xa đường cọc đường ấy đi thân này bờ ở mơ bành hai cọc tăng ốc này à nà cô đừng bạch bông thì dùn nông bố cô dạy đám này và à nâng hai chi ở vây đại dương trong giờ mà pháp đi đâu thà ba pháp phải chịu bờ rót hãy bờ sân thì còn đây dưới này dễ phần đang chặt đã cục ok đang chặt đấy chọn cục có chọn đấy chọn cục có ban vì pháp sanh đấy thấy cái nhóm xong bắt đầu giờ bom tích ở bẹ bom đường con hiện thay đường con đi mà bây giờ đường tu tề sân mà bom bom phải chịu bờ rót tất cả túi anh đang là cốt tư đường đang vì đang bắt bom đôi kia tất đầy bà hãy đi đâu thà ba công cất thà túi đường con đường pành hà sầm mót pành hà để sát nơi ai cặp bom nằng vì pru ấy rút phép để khi ban pram bảy mấy nhé cứ viền miền lạc nè đôi chia trời nè hay khi nhom như vậy ní cứ khi nhom ban su nom tin ở đây ở pi bị chi bọc phong nằm bòn để cọt nơi du ơi chứ mà phơi nam mày hay mình tích nhé su chia nè bà khi su chia nè hốt đo pi ca phục cương độ bò rót tập ban nằm bòn đằng tiệt cứ khi su hay khi nhom châu từ mơ nô bô cô to chạy sát đai châu từ mơ con chạy sát đai tiệt hay dừng khơi rút phép tha anh à cô tới nô bô cô ní cái đôi chia có có xe để dùng mà rong dùng hai hoàng ngang nâng có xe để dùng cái bàn căn cặp ta hơi dùng hai hoàng trào nâng để phim trăm chung mùi đó nâng cứ thay anh à cốt tới viên nâng ai tây tiệt bà tây tiệt dùng bây giờ tiệt bà bần sân ba dưỡng ọt miên cho ta sạc bà tí mùi đô bà con
ធ្វើម៉េចឲ្យមន្ត្រីដែលគ្រប់គ្រងការពារព្រំដែននឹងមានបច្ចេកទេសស្គាល់អ្វីជាព្រំដែនរបស់ខ្លួនបើគាត់អត់ស្គាល់ព្រំដែនខ្លួនឯងផងហ្នឹងហើយគាត់ទៅការពារម៉េចឲ្យបានសួរហើយយើងបានសួរហើយថាបានអនុញ្ញាតធ្វើសមត្ថកិច្ចនឹងអត់ស្គាល់ព្រំដែនខ្លួនឯងខ្ញុំមិនបានឲ្យទៅលើអ្នកលើបើខ្ញុំមិនបានទៅសួរអនុញ្ញាតធ្វើផ្ទាល់ពួកបានជួបប៉ុន្តែបានជួបមន្ត្រីម្នាក់ដែលគាត់មានប្រពន្ធយួនគាត់និយា
ពីបញ្ហានេះសាគាត់នៅជាង20ឆ្នាំឬក៏ប្រាប់ថាអាញាធរនេះមានប្រពន្ធយួនអាញាធរនេះធ្វើទៅហ៊ានអតីតហើយស៊ូដល់ពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមយើងដែលមិននៅកប៉ុននេះគាត់ស្គាល់យួនច្បាស់គាត់នៅជាមួយយួនបាទស៊ូគាត់អត់ពីពលមានអស់ហ្នឹងហើយយើងមិនទៅណីទៅអស់ហ្នឹងមកយើងមកពិភាក្សាហើយយើងចោះទៅមើលតទៀតបាទយើងដឹងក្នុងករណីដែលថាទៅហ៊ានខ្មែរនៅទីនោះមិនមែនជាខ្មែរសតក្នុងការការពារជាតិហើយគាត់អត់មានបច្ចេកទេសអ
ប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីប្រទេសម៉ាឡេស៊ីចុះនៅឥណ្ឌូនេស៊ីម៉ាឡេស៊ីនៅលើកោះមួយមួយគេមានកម្លាំងធំហើយគេមានពោះទៅហ៊ានគេធំហ្នឹងបាទកម្លាំងធំហើយគេមើលរ៉ាដាប៉ះសិនមកទូកនឹងចូលមកដីមកគីឡូអញ្ចឹងគេបាញ់លើកទីមួយគេបាញ់ក្បាលហ្នឹងគេប្រហែលថាអ្នកឯងចូលដីគេហើយចេញទៅវិញបាញ់លើកទី2គេបែរក្បាលទូកទៀតហើយឆាប់ចេញទៅវិញអត់ចេញគេបាញ់ចំហើយតែលើកទី3គេដាក់កំទេចហ្មងហើយដល់ខ្មែរយ
ព្រោះគ្នាបង្ក្រាបអាញាធរថ្នាក់លើដែលខ្ពស់គាត់មកប្រែថាគម្រាមកំហែងទុកឲ្យគេរស់ស៊ីផងកុំរស់ស៊ីតែឯងគម្រាមកំហែងចោតប្រកាន់អញ្ចឹងអានឹងមានតែមានន័យថាបើសិនបើយើងអត់មានវិធីនានាការក្នុងការបរិងអាញាធរទៅមមក្នុងការឲ្យអាញាធរមានបច្ចេកទេសក្នុងការការពារព្រំដែនទេអនាគតយើងចប់ទី1ទី2យើងកាក់ប្រវត្តិបាទឥឡូវកោះត្រល់គេអភិវឌ្ឍខ្លាំងណាស់នៅលើកោះត្រល់ហើយខ្ញុំបារម្ភជាងគេអាកោះសេះដែលយូរហើយហងាងហ្
nâng tiệt tạm dạ cơm hôn ọc nâng hay dùn cái chô mà nơi đòi giải chết được dư thu là hôn chắn được phụ nông bộ cô đây mình cầm ruông ạ à, quá bọn anh ấy được sụp cung quạt cầm bộ ngồi chọn phớ này anh ấy cốt cầm xét có việc bắt tới tiệt này nâng đầy dương bà rõm hà này phê tỏ nâng phụ ấy ở miền nước nơi miền nà ca phía bởi chì bà rốt nơi bởi nơi có mấy cái bài có xanh tiết ngay bị có trò chiên thay phụ mũi bà lỗ chứ cơ là em là hàm ngày nay khi ta tinh đây ở đầm lại phái có rốt chênh ơi bà con cà phê chiết dương và con cà phê phần này mà dương được sợi này chẳng mấy thằng bé đi ở tháp ba thì tập vào rừng hay áp vào đồng bọn đang ở đôi kỳ bởi vì thưa con trò sát dương thưa con sen thưa ở sát là mấy cà phê ở đây dương này và vào rừng phần này cứ thấy dương chỗ dương ăn ở vót cho bắp này anh chỗ không cho bắp đinh cho mình đinh mình chết dương ăn ở vót mình phải tê chết khang dương nữa đinh mà lê gì đinh đồ gì cái thưa việc mấy cái cà phê phần này cái việc mấy dương thưa bán đi kia bà thầy xong một tuần tích đời thà đi ra tháp bị ba cà phê chiết cô ta o quân phụ không dụ trốn mặt lỏ vừa hai đấy mà nhưng mà khai chọc cục ấy để sao tại ngày muốn khơi thả đi ra thảm bà bị cầm chiếc còn bà thường sân sẹt sẹt mũi thả ơi nè xa bò miền cái đó dụ bị trôn đấy xong ăn thì dây cà phật mẹ đấy chẳng ở vậy để xem phơi đấy cứ kia cô bầm non rồi bà con rùa dương đang ấy thả con trai con mình đã prap quạt tròn đấy hay chẳng dụ bị trốn từ sắp xa sau chưa tối khơi tối là dây cà phật anh ấy chỉ phò và giỏi bà đi ra thảm bà là vậy nhưng cô ta o con dụ bị trôn mình mẹ ai từ chạm đặt cục rùi mới gọi mới đến chẳng mà nhỏ miền phía phải khai trong cà chọc cục đấy tham miền ấy tham đấy trong cà cầm riêng cầm hai chạm đặt cục nhưng mà từ cùng mai đặt cục đôi khi thua mà đa về đây chạm liêm đặt liêm hay việc mình bị thiên cai sọc sọc tận trời hay chấm bùn lúc nhóm nhóm nuôi dây ở vậy đặt nhóm mới khơi ở vậy nhóm nuôi bà rắm thay vì nó bắt bóng hay nhóm chọn chúng xa nó tự ra thả bà tự chỉ bộ tự tử hay bà dương khai cầm riêng hai bao kế mới đây thầy kia nó chụp chơi vậy thì cầm riêng dương ba sầm rạch vậy dương ở đây bà chơi một tay ở đây bà này ở con hàng dụ chân với mấy để bán thưa đồng nai cho thời tam prom đan cà pi sập đá mình muốn cho đồng nai từ bờ khai thị thằng lách này bờ tây cầm một chiếc tiệm trong đường đặc biệt đặc nom nhà thờ thạnh cầm chiếc đường mờ pi chỉ một phép luôn nơi bảo bảo ôn bùa rót nơi tin nó có miền bành hà phép cây cỏ chẳng đấy là sao ta mình giao cho tục đại tìm xá chỉ xét năm tư đồng lại cả sĩ phò cả sĩ cam này lấy nó ngọc sập đá này bảo ôn bàn từ mờ khơi những pi phép mình vào đây này cà cướp cầm cọ cướp cầm phnom đối với hà lúc này sắp กรุ๊ปมาจากฐานในการอยู่บ่ายนี่คือเจตุสนะรบยุบชนวิกเมนแต่บานจบตัวมือคืนโดยตัวมันแมนเจตุสนะชาวบังจังปีวิจุก็ได้สังคมก็โดยเจวิจุใจมันติมเปิดเตยโดยใช้ในปีนี้ขึ้นมาสมออกคนสมอยู่เรียชุบเนื้อชาจิตทำไมในดมนาไปสักกรรมกลายกลายเทียบจมูกในยุบชนวิกเมนอ
នៅពេលនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនដំណឹងជូនអស់លោកអ្នកស្នាប់ឲ្យបានជ្រាបថាក្រុមហ៊ុនមួយកន្លែងទៀតបានពុះដីលោលក់នៅក្នុងតម្លៃថោកសមរម្យគឺតម្លៃត្រឹមតែ2500ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកតែប៉ុណ្ណោះលោកអ្នកមិនចាំបាច់បង់ប្រាក់កក់មុនទេបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍សូមទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ 012 835 3 និងមួយខ្សែទៀត 016 218 467 ដីឡូនោះស្ថិតនៅក្នុងភូមិបឹងខ្នាឃុំទួលព្រិចស្រុកអង្គស្នួលខេត្តកណ្ដាលមានន័យថាជាប់ព្រំប្រទល់នឹងខណ្ឌព្រៃភ្នៅរាជធានីភ្នំពេញប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍ដីឡូទំហំទទឹង 5 ម៉ែត្រគុណតម្លៃ 8500 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកលោកអ្នកមិនបាច់ដាក់ប្រាក់កក់មុនទេគឺលោកអ្នកបង់មួយខែ 100 ដុល្លារយកតែម្ដងទៅ រហូតដល់ 25 ខែលោកអ្នកនឹងបានប្លង់ចេញពីអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចដូច្នេះបើសិនបើលោកអ្នកមានចំណាប់អារម្មណ៍ដីឡូមានតម្លៃធូរថ្លៃហើយមិនចាំបាច់ដាក់ប្រាក់កក់មុនហើយមិនមានការប្រាក់នោះសូមទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ 016 218 467 និងមួយខ្សែទៀត 012 825 033 សូមអរគុណ ក្តីសង្ឃឹមដែលលោកអ្នកនាងកញ្ញាបានស្ដាប់នៅពេលនេះសូមលំអរកាយគោរពលាតែប៉ុណ្ណេះសិនយើងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានភក្តីភាពតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនាងសារជាថ្មីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅលើក្រោយទៀត